Optical, ang optical para sa lahat. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Ang ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakakukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na.
The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome po sa satayang programang Bicol Connection. Aldaw kita nin Martes, pizza 21. Kana bulan na Disyembre taon 2021. Uy, pwedeng tayaan ni sa Kumpiang 21, tayaan ta sa STL. Baad lamang kita gumana, agkubasang kipang Noche Buena. Sa lado teknikal, ang sa kuya pong mga partner digdi, si Engineer Lindon Toralio and si Engineer Joanner Divilla. Sa information, si Tony Saison. Sa opisina, si Ma'am Kayla Legacion Valdez. Si Station Manager Melvin Barayoga. Yan man duman sa transmitter site, si Engineer Felix Lagrimas. Kasi nasa to yung maskuladong PSG duman. Iyo po si Rodel Cesar. Hoy, gusto ko daw umawon ang sa to yung mga frontliners, mga health workers, mga taga-DOH, mga taga-local government units, mga gobernor, alkalde sa probinsya ng Camarines Sur, Governor Mix Villaferte, mga alkalde, Naga, asin Iriga, mga munisipyo, ang barita ko, zero kita sa COVID, mayong nag-positive mo niyan sa COVID. Kaya dahil kaning roll-out vaccination na ginigibo po kan sa tuyang mga local government units, kang Kapitolyo Provincial sa pangingenot ni Gob Mix Villaferte kan mga alkalde, baad man makamtanta na po ang herd immunity. Pero dahil kita pakakampante, mag-ingat man, magsunod giraray kan mga health protocol. Tangarig dagos-dagos na po kitang maging relax. Nagbuburokas na po pati, tinutugutan na kan IATF itong mga establishmento, at least 50% capacity, okay na yan. At least operational na. Arog kan mga cockpit arena, mga bulangan, di ba? Dakol nag-aasa po dyan ang mga empleyado. So mga sabongero, so mga postadores, so mga empleyado po dyan, dakol po dyan nabubuhay. Kaya although 50% ang capacity, face-to-face na buro lang sa Camarines Sur, sa enterong Pilipinas. Pero po, palalaogon lang po itong mga fully vaccinated na mga sabongero o empleyado, di ba? Ug makitataan mga namamanwa ang Pilipino, talagang gusto na pong makamtan ng herd immunity, gabos na baga, gusto na magpabarakuna. Malatan mga roll-out vaccination, mga schedule mo niyan, labo-labo na. Diyan nga ni sa may Gainsano building, Gainsano Mall, nahiling ko, kadakol mapabarakuna. O sa mga designated man ang mga vaccination center kang Kapitolyo Provincial, sa lawag kang Kapitolyo, dyan sa Bao Community College, asin kadakol-dakol pang iba, pirmi pong matao para magpabarakuna. First dose, second dose. Kaya inuumauta po kamo kabos. Palakpakan. Diit na turog na sana, pera na sanang turog, usad, darawa, tulo, upat,
Pasko na. Sana maging maugma po ang satuyang Christmas sa ngunya na Disyembre. So mga ma-receive ng bonus ay siyempre happy, di ba? Kailangan sa mga ma-receive man ng mga regalo. Hali sa mga ninong-ninang, siyempre maugmaman po, lalo ng mga kakian. Ang Pasko kaya, bako lang sa mga kamagurangan, nangurog na po sa mga kakian, mabakalanta lamang ni mga bado, kawatan, kung ano pa. Miski nga niyan pamilya, pwede na mag-celebrate ka na Christmas, pwede man mag-exchange gift. Oh. Ang taong makareceive daw po ng regalo niya na Pasko, sobra ka ugmahan ang mamamatian. Sa totoo lang. Kami nga ni, pinaugmaman kami po. Oy, ano po ha? Palayugan ta daw ni na good morning ang district office ni Congresswoman Josal Fortuno. Pirmi man nakatuniin. Siring man si former Congressman Sal Fortuno, incoming Vice Governor Sal Fortuno Jr. Nagpapaabot po sa endang pamilya ng Merry Christmas and Happy New Year to one and all. Siring man ang pamilya Villaferte, nagpapaabot man ng maugmang Pasko asin na progresibong bagong taon sa Lambang Saro sa probinsya ng Camarines Sur asin sa bilog na Bicol Region. Yaon dyan si Congressman Elry Villaferte, Governor Mix Villaferte, asin man po si Provincial Administrator, incoming Governor Luigi Villaferte. So, nagapaabot sinda nin Merry Christmas and a prosperous New Year to one and all. Diyan sa Bula, barita ako, nag-Christmas party naman dyan sa LGU Bula. Pinag-ibugay duman sa residensya ni Mayor Migay Ibasco. Kadakol man po ang pinaugma dyan, ninda, ano ha? Itry ko daw na ma-interview ko niyan si aspirant councilor. Ngunyan siya po ang nagtutukaw na secretary to the mayor. Greg Puntanal. Taang barita ko dyan. Dahil pa nga ni elected vice mayor, ang aki ni Mayor Miguel Ibascong si Nonoy Ibasco. Good morning po, live po kita sa RPNDCKI sa programang Bicol Connection. Si Joelyn po yun tabi, Konsyal Greg Puntanal, Secretary, good morning. Oh, live kita. On the air kita ngunyan sa RPNDCKI. Good morning. Hello. Good morning. Hello, good morning. Hello, nadadawag mo po ako? Hello, nadadawag mo ako, Konsyal? Live po kita, ma-interview po ako sa emo. Hello? Hello? Sa totoo lang po kaya, dahil pailihidong vice alkalde, ining si Nonoy Ibasco Jr., ako natulos ka pagka-dordakulang proyektong dadara dyan sa Banwaan po kan Bula. Kaya gusto ta siyang umawon, nagpailing po tulos siya nin Gilas. Sa paagi po kan makaulay ta si Secretary Greg Puntanal, aspirant po siya sa kargong councilor. Tangarig maaraman ta po kung ano rin napupunan ang worth 50 million na evacuation center or multipurpose building. Suba-subaon, pambihira yan mga tugang. Pambihira po yan.
Dinaog pa ini yung incumbent vice mayor ngunyan dyan na si, ano ni? Si vice mayor ngunyan dyan. Si Malanyaon, oh, yan. Dinaog pa ang opposition councilor dyan. Na si Nono Dicina. Ini mga si Council Nono Dicina. Puro na sa naman ining pagkontra, pagtuyaw. Barita ko nga ni, dahil na naman siya kumbinsido. Gusto pang palwaso na mayong papel. Ay, ano man tamayong papel na may koneksyon sa pagkor. Ini pong si Nonoy Ibasco Jr. O, tinabangan si mama niya, si Mayor Miguel Ibasco, para makahagad nin multi purpose building or evacuation center dyan sa Bula. 50 million. O, di ba? Good morning, Konsyal. Live kita sa RPNDCKI. Good morning, Paling Joey. Good morning sa nagdadangog sa RPNDCKI. Oo, Secretary, Aspirant Councilor Greg Puntanal, naugma niya akong ibarita sa mga taga-Bula, sa tuyong mga parantabay, na dahil pailidong vice alkalde, ini pong aki ni Mayor Miguel Ibasco na si Noni Ibasco Jr., nakakuha na tulos nin project sa pagkor, nagkakantidad 50 million para po sa Saindong Evacuation Center or multipurpose building. Pwede pong i-confirmar mo ang baritang nasagap ko. Iyo pa din. Si Vice Mayor Nunoy Ibasco, kang April 2021, niya kami, especially ako pa din, sabi sa kuya, na ngaya magdibuka ngayanin surat sa Philippine Gaming Corporation kasi ikwa ngayang mataw sa kuya duman na nin sarong multipurpose evacuation center na 50,000. Kaya agad-agad na ini pinagdibuan ni request, pinapirmahan ko kang katuyang alkalde, asin pinagdara ni aspirant vice Nunoy Ibasco. And pagkatapos ka inipadi, dahil nga ni makatubod si alkaldesa, sa araw mo po baga, kadakol ng mga nagpromesa na matao digdi sa banwaan ng Bula, min arog kayan na multipurpose evacuation, alagad sa Presidente Mayo. Alagad pa di kang magpuntang Nobyembre, ipinagtaw si number 2 kan sa kuyang amigo, si Nunoy Ibasco, na ako na lang ang kontakon. Kaya kung ito pa di kang November, lagigdi na si sarong empleyado kang PAGCOR sa nganing site inspection itong kakaagan kang evacuation center. So kung ito pa di kang November, diri-diretso na hanggang na naghagad na ng resolution authorizing the municipal mayor to enter into a memorandum of agreement. So iyon na to na naghagad kami in authority si Alcaldesa Ibasco sa Sangguniang Bayan para ma-authorize siya na makipagmuwa sa Philippine Gaming Corporation. And kung ito pa di, automatic na perming na pud itong taga-PAGCOR sa kuya na i-comply itong mga requirements. As in, sa swerte pa ditang katuyang banwaan na Bula, Opo. hindi na po ito na pinadara na kang PAGCOR itong complete detailed kang program of work, itong DOPA, itong design kang multipurpose building. And kang December 15 pa di, iyon na to si formal meeting inapudan na si Mayor Ibasco ang satuyang tesorera, as in, siyempre, dahil man ako duman mawawala sa talagang katabang man ako sa pag-asikaso, nakuha nun itong 50 million check. Kaya pag si 50 million check, yaon nang hunyan, sa kahakang gobyerno, kang lokal na gobyerno, pinag-post namin na, as in, maabot na sa January 10, ma-bidding na ito, as in, ma-implementar na. Ang lokal na gobyerno kang sila, dakulang pasasalamat sa Philippine Gaming Corporation
dahil masiriswerte pa di ang banwaan nin Bula na pinagtauan kita nin sarong magayon-gayon na two-story multipurpose evacuation center. Ang Bicol Region baga, garo ang barita ako sa Bicol Region, sulaminting ang munisipyo lang kan na Bula ang naduhulang kan siring na multi-purpose evacuation center kan Pagcor. Konsyal. Kaya po pati, kang December 15 yaon kami sa Philippine Gaming Corporation sa Malati, Manila. So, lang duman pati ang pinag-awardan kang Pagcor nin arog ka itong Project. grant. So, pero ang Bicol Region, taro lang itong Bula ang nakakuha. So, Sa madaling sabi po, Konsyal, may aibatin. Sa madaling sabi po, Konsyal, ini pala nagtugot mandigdi ang sanggunian bayan kan Bula nagtaon ng inaapod na approval para sa MOA into a contract between Pagcor and Mayor Miguel Ibasco. And sa tabang po pala ni aspirant Vice Mayor Nonoy Ibasco Jr. Iyo an may kabisto sa laog kan na opisina kan Pagcor. Iyo pa di. Dahil man talaga dapat paghalian dahil man talaga dapat paghalian nin kredito si Vice Mayor Nonoy Ibasco dahil talagang siya man talaga kayan pa di ang naglakaw sa Philippine Gaming Corporation. Aram mo po baga pa di, si aspirant Vice Mayor Nonoy Ibasco saro ini sa naging presidente ng GCI International sa Valenzuela. So, kaya igwa man siya pa ding mga amigo na talagang nagtatabang sa iya na maging yan nga ni pa din sa pang project dito sa Bula, itong pinag-bidding man kang December 14, itong sa National Housing Authority na 1,000 unit of housing na yan po nakalocate sa Barangay Paltong and Barangay Palaugan. Saro pa man yan na eksperto kang BCL Calving aspirante dahil siya po igwa man mga amigo sa NSA. Saro lang po baga ang nakaka-appreciate dyan ang opposition sa kanangorog ng si Konsyal Nono Disena na nagsasabing mayo pa ang papel dapat dyan si aspirant Vice Mayor Nonoy Ibasco. Imbis na arogo niyang magpasalamat ang kadakol ng mga taga-Bula at ini palan multipurpose evacuation center dako lang tabang ini sa Banwaan kan Bula nangorog ng ambula minsan pigbabaha man rarapado man kan makusog na bagyo di ba po Konsyal Greg Puntanal. Kaya baga pa dito ang Bula baga ang pinaka-catch basin kang Imperong Camarines Resort ang Region 5 dahil from Haling Albay, Cam Norte, ang pinaka-basin iyo ang Banwaan ni Bula. Kaya kay puwan talaga ang sarong evacuation center. Saka ako kumbinsido po nga ni sabi ko na dahil pa-elected Vice Mayor si Nonoy Ibasco Jr. Gwa na tulos ning nako ang nadarang project dyan na pagkadar ko lang project sa Bula na pakipakinabang na maray sa mga namamanuan nangorog nang nagkaigwa pa pala ning 100 units na housing project. Padi. Para mo padi si Vice Mayor Nonoy Ibasco, dahil man nga siya nagpo-post kang ang mga nagpo-post kang pagkakuha kang 50 million pesos na evacuation center grant from PAPCOR, iyo pinot-pinot na nag-post si Municipal Treasurer Herminia Anciano dahil siya ang nakakaaram na siya ang nag-receive formalmente kang cheque dahil siya ang nag-receive. Kasi aram niya kung sisay talaga ang naglakaw ka ito. Po. At least malinaw na maray, Konsyal, maiba po kita. Barita ko po, happy na ang mga empleyado. Casual man yan, or MOA man yan, or regular man yan, mga local officials man yan,
kana LGU tagaro nagkaigwa na kamong Christmas party asin naresibinan sa indo pong Christmas bonus. Ay, pa di. Kang October 18, na-release na itong portentment sa Ninda, di iba pang cash gift. Ang yan, nag-Christmas party na sa LGU, maugmaman, pero nakahalap pa kay itong PNA as in itong PEI with RI. So yan kaya pa di pagang mga additional benefits na yan, nagtitipindi yan kung iba pang savings ang LGU. Pero oo. itong rent na gano'n, yaon na sa inda. Nakaputan na. Pero po, barita ko, nagparapol, tao pang regalo si Mayor Miguel Ibasco, Vice Mayor, incoming Vice Mayor Nonoy Ibasco Jr. Saka may barita ako na guest nindo, mayor na bisita si Gobmix Villaferte and Kong Sal Portono, Congresswoman Josal and incoming Vice Governor Sal Portono Jr. Garo nagparapol man in regalo para sa mga empleyado. Ito pa di, dumanto sa mga punong barangay kagawad, and tanod, na pinagtawan man da kulang kaugmahan kan sa tuyang mahal na gobernador, masunod na Congressman Villaferte. Yaon man doon nagrepresentar si former Congressman Sal Portono, dahil si Vice Governor aspirant Sal Portono Jr. sibot-sibot naman. Kaya maugmahon pa din si mga barangay tanod. Kadakong tuman pa din, nagtawas ito si Goblik, si Congressman Sal Portono, and si Mayor Ibasco and Nonoy Ibasco. Dakong si mga apera kangkas na pinagkaraon nila, may mga na-receive pang mga sweatshirt, mga payong, mga container na pang-gamit sa tubig. Garo magiging White Christmas man ang mga taga-Banwaan Kanbula, Konsyal. Iyo po pa din. Talagang, aram mo, si Mayor Ibasco talagang pag-abot sa December, talagang isinishare niya ang sa kanyang miguras, talagang mayong pangundangan sa pagtao, ng Christmas, basket, sa mga empleyado, sa mga suportadores niya. Opo. Nakusyan pati na at nila. Okay. Ultimo, kumusta man po ang paglakaw-lakaw mo, kaibanan ang grupo ni Mayor Migay, sa paglibot-libot nindo na nagpapabisto ka giraray, na gusto mo giraray na magbalik sa konseho, aspirante sa kargong konsyal. Ano po ang response kan mga taga-Bula? As in, baka magapot sinda, ano ang mga pwedeng darahon na mga ipasar na mga resolusyones or ordinansa, mga priority na pwedeng maitabang ni konsyal. Greg Puntanal, lalo na sa mga nagtitios, nangangaipong mga taga-Bula, tabi, konsyal. Ayun nga niyan pa di, kaya inot-inot sa paglakaw-lakaw mi. Maray ang samuyang kalakawan sa politika dahil ako araman pa di kang namamanwaan na si Greg Lopez Puntanal, apon kang kahubinan, sagkod mo niyan, padagos na nagtatabang kan banwaan na Bula. Simple lang kita pa din na pero para sa kaaraman kang gabos na banwaan. Pero ako sa katuwang kang alkalde para po ang mga proyekto, programa, serbisyo, asin aktibidad kang banwaan. Pero man ako pa din sa nagkukontribute kang sakuyang serbisyo sa banwaan na Bula. Alagad pa din, sabi nga ni kaya ni Mayor Ibasco, dahil lang ako makakontento na bilang katuwang niya sa kanyang opisina, kundi kaipuan pa din na sigwa ako ng boses sa sangguniang bayan dahil mas kadakol akong maigigibo na mga resolusyon, mga ordinansa na may tatabang sa banwaan arog bagapalik ang pag-upgrade ng mga agrikultura. Na ang sila baga, sinasabi ko na iyo ang rice granary ng banwaan ng kang probinsyang Camarines Sur. So, kadakol kita pa din ang mga kaplanuhan kang agrikultura na saruyan sa
makakatabang kan sa tuyang banwaan na mapaangat ta ang produkto kang paroy matawan pa. Lalong-lalo na pa di si aspirant Governor Luis J. Villafuerte. Ang kaplanuhan niya mag-ibon in rice production center di sa banwaan nin Bula. So ipo yan pa din, nangangaipo yan nin mas matatag na ordinansa o legislative action para pangyari iyan na programang iyan. So karo pa din na dapat mas mapakusog ang livelihood program kan banwaan ni Bula sa nganing matabangan ka si mga kababayan na ang livelihood program magkaigwasinda para magpadi ang katuyang gobyerno niyan nakapokus na baga sa pagtabang kan mga namamanwaan sa komunidad. Alagad kay tuwan lang nin matatag na legislasyon para makuata ang katuyang minamawot. Kaya iyan pa din mga saro sa programa, kaya nga ni akong acronym na ACTI, Agrikultura, Kalikasan, Salud, Industriya, asin Edukasyon. Dahil iyan ang component ng sarong banwaan kung paano mapaangat ta ang kalidad ng sarong banwaan. Maugmana kami sa banwaan na Bula dahil nahihiling ka na ang banwaan na Bula na in terms of infrastructure, tubig, na malinig na tubig na inumon. Gabos na po yan, natatawan ng kasimbagan kan sa tuyang alkalde, si Mayor Miguel Ibasco. So, alagad, nangangaipo pa yan pa din, darada ko lang kusog para po ang gabos na minamawot kan sarong lokal na gobyerno padagos tang tao. Dahil aram mo po pa di, ang sarong kauswagan kang lokal na gobyerno nagbabase sa executive and legislative action na kahit puwan nagkakasarano para sa anuman na mga programa. Iyan ang kaipuhan kang sa tuyang banwaan. Pakung magparakorontrahan sa dahil mayo man nangyayari kung nagparakorontrahan ang mga opisyal kan banwaan. Iyo po. Kaya si Greg Napitanal pa di, iyo yan ang sakuyang gustong tawan. Dahil naman pa di ma-question ang sakuyang kakayahan dahil sa edad ko na 18 anyos hanggang 25 anyos. Ako pa di saro ako sa pinakahubin na kapitan kahit sa entierong Pilipinas na ang sakuyang ligasiya iyo ang pagpursikir na mapailawan baga pa di si kabukiran dahil para mo po pa di baga kahit to mayong electrification sa kabukiran. Totoo yan. Saro po pala yan sa naging legacy mo, kanika po nung barangay po, sa mo pong barangay. Ang electrification program. Yes, kang kabukidan pa din. Sa kabukidan, oo. Napailawan from portion of Panoypuyan up to Barangay Kaurasan. So, nadaratayan pa din durante sa kuyang pagiging kapitan kang Postal Barangay kang Itangon dahil nga ni pa din na kahit to naging Liga President ako. Sa ngunyan nga ni Padi ang public market, ang pamilyan bayan ng Bula. Ako ang nagpanday kang Market Code of 2002 na hanggang ngunyan, yan ang basihan ang lokal na gobyerno manuot sa mga pagmanihar sang satuyang merkado. Kaya ang pagapadi, ang satuyang merkado medyo nag-aangat na dahil sa itong market code na pinagpanday ko durante kang akong miyembro sang sangguniang bayan sang Banwaan na Bula. Dakulong ka na po pala na Konsyal Greg Pontanal na mga accomplishment, achievement, and legacy. Kaya gusto mo pala na ipagpadagos pa mga na serbisyo, siguro idagdag mo pa ang pagpakusog kan turismo asin po ining mga teknolohiya. Kang 2019 pa di, kang ako magkandidato na dahil lang kita pinalat, pero yan sa programa ko ang turismo. Dahil ang turismo pa di, kang Banwaan Bula, yaon ang karo ko nga ng pangarap itong pinakatuktok na barangay sa barangay San Roque Heights na kung ikukumpara mo ang barangay na yan, haharap makikipagkompetensya yan sang Tagaytay
asin kang Baguio City. Ano po, malamig na barangay yan? Anong barangay yan po? Barangay San Roque High. Malipot na marayan na ano dyan, ang environment, malipot, Nagaro Baguio City o Tagaytay. Iyo po palita, overlooking na ang gabos na Rinconada, Sinaga City, kang lugar na iyan, ang barangay San Roque High, Wapasidumanin, bukid na tanaw gabos ang Rinconada asin ang Naga City. Pwede man yan maging amusement park. Yes, pwede. Tapos gigibuhon ka duman yung tourism, ecotourism, para dahil man madistroso ang kapakahuyan na yaon duman. Ayun, pwede pala niyan maging tourist destination. Pwedeng pasyaran kan sa tuyang mga kababayan, mga bisita, di ba? Iyo po, pwede. Sabi ko nga ni, from Barangay San Roque High, pwedeng magka-administrable car kasi rin sa hostel, sa PIP, sa Barangay Itangan. So, dahil yan pati imposible. Pag may pangaturugan ka, pag igwa kang pagmawot, igwa kang aspirasyon, na makibo mo yan, dahil imposible. Ako po, Konsel, pigdadangog taka, saro na ako sa kumbinsidong maray sa mga plataforma di gobyerno mo, mga achievement mo, accomplishment mo, legacy mo sa bula. Ang niya nagba-aspirar kagiraray sa kargong konsyal, gusto kong i-endorso sa mga taga-bula, sa mga sadiring tao ko dyan, mga pamilya Habana na ilag ka sa number 1 sa balota for councilor dahil saro ka sa may maray na kaisipan na magsilbi asin makatabang sa mo pong banwaan asin sa mga kayman mo po dyan. Kaya positive endorsement ang gusto kong ipaasabot sa tuyang mga kababayan sa bula na saro ka po sa suportaran. Kung pwede, number 1 na ilag nila sa councilor dyan sa Bulay. Ang pangaran na Greg Lopez sa Pontanal. So, apelasyon mo pa manggiraray po as your parting words, sabi, Konsyal Greg Lopez sa Pontanal. Salamat padi, salamat kay Pading Jewin, at salamat sa RPNDCTI na kita pinawanin panahon para makapagpaabot sa mga namamalwaan, sa mga kababayan ko sa Bula. Aram po nindo mga kababayan, si Greg Lopez Pontanal, saro lang na simpleng tao, saro lang na simpleng pamilya na naghahali sa pamilya man na talagang mapagtabang sa namamalwaan dahil pamangkin ko ako kang Dipontong ex-mayor sa Pino Pontanal na naging servidor kang Banwaan. Alagad po ang sa kuyang apilasyon, sana po, dahil man ako pa din nagmamawot na pag number 1 kita. Basta, ikaiba lang kita sa 8 konsyal dahil mapupurparan ninda kung gaano ang aspirasyon kang sa indong alang-alang na maging servidor kang Banwaan. Hindi sa Banwaan ng Bula. Okay. Diyos mabalos po and good luck, more power and stay healthy, stay safety po and sana po permi pong si Konsyal Greg Pontanal permi niyaon po sa Banwaan Kambula sa pag-service sa publiko. Salamat na maray po, Konsyal. Salamat pa din, salamat sa RPNDCTI, salamat sa gabos na kababayan ko sa Bula. Merry Christmas and a Happy New Year. Stay safe na naway patuloy na kita na ang satuyang pandemya matapos na. Thank you very much and good morning. Okay, mga tugang si aspirant Councilor Greg Pontanal, sango niyan po siya ang Secretary to the Mayor kan na munisipyo kan Bula ni Mayor Migay Ibasco. Nadangog taman po talagang napakaganda ng mga pahayag sa tuya kan sa tuyang naging newsmaker ngunya na pagkaaga. Malinaw na maray dyan sa Bula na dae pa ilihidong Vice Alcalde si Nonoy Ibasco Jr. agko natulos kay project na nadara. Doa na pati palan, igwang 100 units na housing project. Gwapang worth 50 million na multi-purpose evacuation center. Dayang kaya kan iba. Tadig din nga ni sa Bicol Region, ang Bula lang po ang ako akay ni.
O dahil ang ginibo ni Nonoy Ibasco Jr., tinabangan ang sa iyang mother na incumbent mayor Miguel Ibasco para po may release tulos ang project na yun eh. O yaon ang cheque, rinisip na ni ni Tresurera. O January 14 kayo dito or 15, ibibiding na. O pupunan ang project. Dakulang tabang ini sa mga taga-Bula, lalo na ang Bula Basin sa linulubog man ng tubig baha kung nagkakagwa po nin makusog na paguran asin man po kalamidad. Kaya dakulang tabang po ini. Kundi ang salado ka no posisyon, dahil kayang i-appreciate kung baga sa pirming kontra. Mayo man pong magiginibo sa puro kontra. Ay inda tayo, inaprobaran nga ni Nindo na si Mayor Miguel Ibasco matawanan po ni inaapod na approval na laog sa Memorandum of Agreement between the PAGCOR and local government units. Tapos, ini man salado kan opposition na naman dyan. Sige na naman na kontra. Ay inda tayo. Magsuporta na lang po kamo basta karahayan kan sa karahayan kan publiko ang proyekto. Diba? Kagawad Nono Disina, saro ni sa sige man na kontra. Aber daw, yaon sa linya ko niya. Si Philip Barasina. Bicol Connection Report. Philip Barasina alias DJ Pugi. Maray naramrag ka ni mo, iluog mo. Pambihira. Ano? Ayaw na Garo na paso. Sanggo na ang panlungsod kan Iriga sa ginigibong sesyon regular ngunya na pagkaga makonsuelo na naman na debate, diskusyon. Manunong din duman sa Campo Santo na gigibuhon dyan sa Barangay Santo Domingo de Gisrad kan Iriga na nakabot sa komitiba ni Conchal Sani Maestrado asin siya nagpe-present kana committee reports dapit sa pinagahuhurot kana Barangay Santo Domingo na magkaigwanin Memorial Cemetery diyan sa may tangod kana Braya Homes subdivision. Ana sinambit ng Campo Santo kumpunido ni kan lot 1 and 2 asin nasa 52,500 square meters. Duman sa sasabi na committee reports ni Conchal Sani Maestrado dapit sa indang mga pag-aadal tanganing ipresentar digdi sa sanggunang panlungsod kan Iriga ana application kana sinambit ng sementeryo dyan sa Barangay Santo Domingo digdi sa siyudad kan Iriga na iningani from agricultural to commercial use ana sinambit ng porsyon dyan sa Santo Domingo. Asin araniman subotini sa Roman Catholic Church. Ano yan pigi report no sementeryo? Oo. Pinaga-apply. Sisay nag-a-apply. Sisay Barangay Santo Domingo. Ana council saka ana Roman Catholic. Para maging ano yan, public cemetery. Oo. An mamanihar ka yan, an barangay o an simbahan? Pero kunyan ini kapot ka na Braya Homes dyan sa may tangod na yan, kan sinambit na subdivision. Alat ka. Kapot nin pribado di, ang pribado kayo ng kagsadiri. Pwede sir. O ano man nagpapapilman ang barangay council? Kunyan ini nakipag-coordinate naman ang barangay council sa ni punong barangay Weden Salvador sa Roman Catholic Church diyan sa sinambit ng lugar. Tapos pinaabot na ini sa sangguniang panlungsod kan Iriga na nag-uurot sindang maaprobaran ang sinambit ng sementeryo
alagad ngunyan digdi sa ginigibong sesyon regular kan sangko ng panlungsod na ginhibit nga ni si Vice Mayor Rex Oliva dapit sa committee report na ini ni Konsyal Sani Maestrado na daiman nga iyan pwede na basta magkaigwa dyan in sementeryo. Garo may memorandum ang national government sa paagikan DE saka DENR asin iba pang ahensya kan gobyerno na dai pwede na i-reclassify ang arugay ning lugar from agricultural to commercial. Kaya duman, medyo nagkakainitan naman sa debate, sa diskusyon. Ano ang dapat classification kan lote na pwedeng bugtakan ng sementeryo? Agricultural or commercial? Depende kayo ni sa location. Kan lugar, kung agricultural o commercial. Talagang ini kaya agricultural. Ngunyan, dahil pwede subot na i-convert to commercial. Kaya medyo masakit. And maski si Konsyal Sani Maestrado, nasasakitan sa pagpaliwanag kan committee report na pinag-present niya. Alimbawa, abagaan mga loting pigpapara barakal kaniyong pamilya ni Villar. Mga agriculture, lagiging commercial, napapaano yan? So, yan nga ang pinagnangalaskuman, dahil yan tinutugutan. Nagiging commercial baga, tapig bubugta ka ng mga housing project. Pero mga mga kukulan dyan, mga unmailing mo dyan, mga tanom, mga puning nyug. Oh. Tigpaparapara, Coconut land. Oh, ano ba dyan? Agriculture. Kung natutugutan, na-aprobaran. Oh, nako-convert sa commercial. Mga agricultural land na yan, na ika-convert sa commercial. Oh, kaya nga kung iyan agriculture man, gusto man bugtakan ng sementeryo, o baka pwede man yan i-convert sa commercial. Ini nga ning pamilya Cynthia Villar, ang mga kukulan, mga umahan, nagigibong subdivision ninda. O na i-convert gayon sa commercial. Yan nga ni makangangalas man baga. Digdilugod sa sementeryo, pero pinag-didebatehan. Yan, pwede kayo dyan ma-convert into commercial. Ang problema lang dyan, kung ipetition kan mga kataraid na mga residentes dyan, baka magdulot ng katakutan man na baka magkontaminar sa tubig inomon ang mga sementeryo. Kaya siyempre, lulubungan niya ng mga gadan, di ba? Oo. Dahil daw makakontaminar kan tubig inomon. Ano ang parong? Dahil daw yan mamarong or mamarong ng malain. Di ba? Yan ang mga sa environment dapat nasaro sa ikonsiderar. Napagkadala naman subot ini. Basado sa committee report ni Konsyal Sani Maestrado, hali mismo sa Barangay Council kan Barangay Santo Domingo. Na ano? Na mayo man subot nag-o-object duman sa mga residente na kataid kan sinambit ng lugar. Mag-interview ka daw dyan ng mga residente mo niyan. Kunyan ta muna ini. Ano? Dahil mag-interview ka, nantig manay, manoy. Mabugtak pala nantig digdi sa barangay nindo ng sementeryo. Ano manantig, gusto ka mo o dae? Yan. Sige daw. Ang sabi nga ni Vice Mayor Rex Oliva, daw pangayan sa taas, pinagsasabi nga nindo nasa plan na lugar. Ang problema ngayon, sumaapektaran sa mga yaon sa baba. Tapos, saro pa sa pinagsambit duman ni Vice Mayor Rex Oliva, ang manunungod sa pag-review. Kaya ni sa Sanggunang Panlalawigan, garo ngayon, digdi pa sana, kung na-aprobaran tayo, tapos makabot sa Panlalawigan, baka nga dahil man sana yan ma-aprobaran. Kaya kung ngayong memorandum. Nagirumduman ko tong Pamilya Concepcion na nagbugtak ng sementeryo dyan sa may Ilihan Hills. Bakong kinontraman to? Mayo man ba nangyari kay ito? Baka ngayon makakontamina rin tubig inomon sa mga tao dyan. Nasa taas ngayon. Di siyempre madaloy-doy ngayon tubig gali sa mga nitso. Pababa. Katahit pati kan irrigation canal. Pero ano yan? Existing na yan o dahi pa? Operational na o dahi pa? May tiglulubong mambaga dyan minsan. Baka nahilot-hilot na.
Hindi ko lang yan maintindihan. Apunta daw kung ano yan. Aprobado na yan ka na lokal na gobyerno kan syudad din Erika. Ano ang mga sementeryo? Piga-aprobaran ka national, ano to? Housing, ano to? Housing Land Use and Land Regulatory Use. Board. National It's a Housing, Land Use and Regulatory Board. Oo. Umagi pa yun dyan sa opisinang iyan. Masabit sinda dyan ng vicinity plan, saka locational plan, saka itong approval kan sangguniang panlunsod, sangguniang panlalawigan, aprobado kan alkalde, pirmado kan vice-alkalde, ang resolusyon, dangan kan barangay. Dakul bagang proseso yan bago ka makapatugdok ng na cementerio lip. Oo, ankon niyan kayo ni, naprobara na kan Barangay Council kan Santo Domingo, pinaabot na rin di sa lokal na gobyerno ka na syudad ng Iriga. Angon yan, ang gusto ko lang maaraman, sino ba ang may-ari nang ipapatay yung sementeryo dyan? Yan po, I-research mo daw barangay. yan. Imposible Within man na Salvador. mayong kagsadiri ka yan. Ayan po, Takipunong Barangay within Salvador. Yeah, interviewon mo na ngon yan. Yan. Tapos mag-interview ka na dyan kay Clito Rabago, residensyaman siya kan Santo Domingo, kung pabor siya o dae. Kiklito lang bago pala. Pambira. Ano naman, di man lamang ma-interview si Clitong Rabago. Kaya man ito nagtataram. Ay, paano nakakapagkaroon-kampanya nga ni, dahil nakataram, ay pambira man Pag yan. sa radyo, kabuto magtaram. Eh, paano yan kung maging ilihidong konsyal? Magiging silent siya ka na eh, magiging committee de silencio siya kaya kung dabo niya magparataram. Baka araw ki manabasyon. Ay, si Manobaksyon, kumbinsido ako. Ako ngaya, sinasabi ko na ngayon sa Endo na talagang ako maluya ang performance ko ngayon sa Sangguniang Panlunsod. Bako ngaya kung matinaram, tanong man niya itataram ko, dahil man niya kung bako man niya kung maray mag-English, alangan mo kisabayan nga ko dyan sa mga veterano, mga mauurag na mag-English na konsyal. Mas maray na nga silensyo lang. Pero at least inako niya. Tako ngaya, pang punong barangay lang talaga ang sa kuya ngayang abilidad. Bako ngayong pang legislator. Pero binabawi niya naman lang sa manubaksyon na ining pag-rescue, pagpasubli nin mga bihikulo na nangangaipong mga kababayan ta. Diyan na lang siya nakakabawi sa kamanaoning tigsararong kilong commercial rice. Hain ka na, Lip. Pangyayari ka. Lip! DJ Pugi! Please come back! DJ Pugi, are you on? Please come back. Kung ayaw mo pang magbalik, di ilaog ta na ng mga komersyal ta, ano? Ano do sa iling mo, Joanner? Inutong ko ng mga komersyal ko digdi. Ano, inutong ko ng komersyal ko digdi. Pagkatapos, komersyal mo naman. Ang iralaog ta, ano? Aber daw, ta, hanapon ko tong... Ano pa lang kita, naka-live kita, ano, Noy? Naka-live kita, hanapon ko daw digdi live ta. Dahil ko pa nahiling so live. Ano, baka may nagdadalan sa tuya sa Facebook, di mabati ta naman. Ano? Dahil nag-ayo. Ayo. At yan, barati yung tama ng mga nag-antabay sa tuya. Ilaw ko lang ng mga hanap buhay ta digdi. Pagkatapos, balik kita sa tuya pong programa. Sal Fortuno Jr. Masilbi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masilbi na siya. Nandito na siya, with the stars tonight. You better watch him shine, cause we bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafante. Wala din may malang sa akin at puso. Nandito na siya, with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafante. Wala din may malang sa akin at puso.
Osi que si mix. Osi que si mix. Osi que si mix. Sa kongreso siya na nga. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Plamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa. Dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Osi que si mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Uun kan kahobenan, nagserbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ini si Greg Pontanal, sa iyang tatabangan, ang mga parauma, digdi sa tuyang banwaan, kagawad Greg Pontanal, ang sa iyang kakayahan, kaipuhan kan banwaan, si Greg Pontanal. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Star Margarine. An pagkamuot, pagpapakumbaba, asin pagpapatawad, ilugod an mag-irok sa satong mga puso ngudya na Pasko. An RPN DZKI Radyo Ronda, nagpapaabot nin Mogmang Pasko, asin moswag na bagong taon. Kaiba ang mga minasunod. Our Lady of Mediatrex Hospital, located at San Jose, Irigas City, owned and managed by Dr. Lenny I. Gonzalez. Kagawad Gerald Punon of Nabwa, Camarinesur. Kagawad Sunny Prades of Nabwa, Camarinesur. Aspirant Councilor Aldrin Junio Galyarte of Nabwa, Camarinesur. Tags Original Online Shopping. Santiago Yang, Nabwa, Camarinesur. Engineer Wilfrido O. Buksi, General Manager, Casurecot Free, Irigas City. Marhaba Heavy Equipments. Owned and managed by Nick Clavillas. San Nicolas, Irigas City. Aspirant Councilor Adolfo Pongpong Ramos. Team 1, Batu Camarinesur. Kagawad Lani O. Maestrado. Zone 2, Santa Cruz Sur, Irigas City. Ngunya na panahon nin Pasko, gabos kita mamibi asin mag-arang sa kagurangnan. Mapasatuya man lugod ang biyaya nin katununungan, kaligtasan asin pagkakasararo. Minsayng atod ninda, Honorable Margie Moran Aguinillo and Family,
Municipal Mayor Buhi Camarines Sur, Mrs. Dorothy Ibarreta Amanse, Political Chief Officer of House of Representatives, Batasan Hills, Quezon City, Director Persus Ching IV of Casorico 3, Iriga City. Ang selebrasyon kan Kapaskuhan, simbolo kan pagkamot sa satong paratubos sa interong kinaban. Ang RPN DCKI Iriga nagpapaabot sa interong Kristiyanong komunidad nin Mogmang Pasko kaiba ang pasasalamat kan mga minasunod. Engineer Rene Salazar, Palestina Pili Camarines Sur, Lucky Best Enterprises, Irigan City, FC Oliver Hardware, care of Franklin Oliver, Pilar Camp, Poblacion La Purisima Tinamba, Camarines Sur, Lourdes D. Radita, care of Earthly Drops Water Refilling Station, number 108 Guevara Street, San Roque, Iriga City, Dinali Buro, San Roque, Iriga City, Councilor Ross Orolfo, kay Ross Orolfo, Libreng College, Sigurado, Gabos na Kabataan, Edukado, Irigenio Asensado, Bicolandia Aluminum and Glass Supply, care of Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan, Proprietor, Manager, San Miguel, Iriga City, Go & Sons Trading Company, Incorporated, care of Engineer Solomon Monmongo, Proprietor, Manager, Irigan City, Oralios Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Jose M. Oralio and Family, Proprietor, San Isidro, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer Melchor Nacario and Family, San Isidro, Iriga City. J.R. Tatak Grimaldo and Family, Iriga City Councilor. Joe Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael and Gigi Ngo, Iriga City. Zantoa Nonato Dental Care, care of Dr. Belia Zantoa Nonato and Family, Municipal Councilor Buhi Camarines Sur. Engineer Philip Maestrado, DPWH, 5th Engineering District, Camarines Sur, Santo Niño, Iriga City. Prime Water, Iriga City Water District, care of Ryan Cubilia, Branch Manager, San Roque, Iriga City. Baao PNP, headed by Police Major Mary Grace Tagtad, Chief of Police, Baao Camarines Sur. Honorable Councilor Roselier Ross Orolfo, Board Member Botchokoy Oliva, and Vice Mayor Rex Oliva, Iriga City. Mayor Jeff Besenio, Baao Camarines Sur. Punong Barangay Bert Balbuena, La Purisima Nabua, Camarines Sur. Honorable Councilor Dante Oliva, Iriga City. Former Councilor Piwi Gascon, Iriga City. Honorable Fernando Simbulan and Family, Municipal Mayor Nabua, Camarines Sur. Capverde Medical Assistance Headquarters, care of Joriel Kaayaw, Irigan City. New Tanchuling Villanueva Hospital, owned and managed by Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon Villanueva, Iriga City. Sa Saindupo Gabos, maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Ipagdiwang araw ng may kapal upang manatili sa atin ang kapalaran at mabuhay na lagi sa Maugmang Pasko, mawot ko na magbalik na sa normal a panahunta. Asinsado sa kaambundang bagong taon. Ako po si Kagawad Edsel S. de Maywat, nagsasabing pirmi sa nakitang mag-arang sa mahal na kagurangnan. Tani na magparalangkad, tadi na si Itsil di maiwat, ubang tanang inuulat, analang urot akong kagawad, tawo na mabutin, sa Diyos pirming nakarerem, lang daling rapuon, taong matinabang di magsisileng. Bagong taon pwede mong rapuon, dawat turog pwede mong gisingin. Para sa kapwa handang ibuhon dumabang, di magsisileng. Namamasko, suot ang masko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang
makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat. Ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang. Biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng torotot. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang. Biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Sa gabos na panahon, maski na sa tahaw pa ning pandemya, yaon sinda pilmi sa paghiras ni tabang sa mga nangangaipo, pag-anduyog sa mga kapobrehan, asin pagpadangat sa mga nasasakitan. Kaya ngunya nakapaskuhan, inaarang ninda Congressman Zaldico, asin Congressman Pido Garbin, ang pagdanay nin katrangkiluhan, paggamuot asin pagsinarabot sa butan. Hale sa Ako Bicol Party List, maumbang Pasko po, asin bagayagayang bagong taon. Si Jeff Besenyo, bayaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo, dawa na sa kudngunyan, masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Besenyo, maalalay sa to. Serbisyo na probado, perminti na tao. Pagpadangat ka sa baaw, talagang totoo. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, maserbinsya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, maserbinsya. Pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagos ang progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinlag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. At Sutter number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansyarap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko.